Lavender Calming Root Cream, solusi aman dan efektif untuk bayi Anda. Diperkaya peppermint, jahe, dan eucalyptus oil. Membantu mengurangi pilek dan memberikan rasa nyaman pada kulit sensitif bayi. Formulanya sudah teruji dermatologi, pH seimbang, cocok dari bayi hingga dewasa. Cukup oleskan di dada atau punggung bayi untuk efek menenangkan dan tidur lebih nyenyak. Dapatkan Lavender Calming Root Cream di link afiliasi yang ada di deskripsi. Klik sekarang untuk perlindungan dan kenyamanan buah hati Anda setiap hari.